Дунейм и къэхъукъащӏэхэм пэщӏэтхэу, тхьэмахуэ кӏуам хэгъуэгум щхьэщыкӏа уэшх уэзэщӏэтым къыздихьа тхьэмыщкӏагъуэхэр щызэрагъэзэхуэж куейхэмрэ къуажэхэмрэ. ӏэщыр узыншэмэ, цӏыхури узыншэщ. Хьэбэз куейм и ветеринар купсэм и ӏэщӏагъэлӏхэр я чэнджэщхэмкӏэ къыддогуашэр. Зыгъэпсэхугъуэ зэманыр нэгу зыужьу, хэгъуэгум деж лэжьэн щӏадзащ еджапӏэхэм къыщызэгъэпэща сабий лагерхэм. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Мы махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид ӏэпэ щӏидзащ зыхъумэжыныгъэмкӏэ Урысей Федерацэм и Министерствэм гурыӏуэу абы хыхьэну хуейм сом мелуанрэ ныкъуэрэ зэ етыгъуэкӏэ зэрыритынум теухуа унафэм. Ди республикэм къыбгъэдэкӏыу зэгурыӏуэныгъэмкӏэ Урысейм и дзэ зэщӏэузэдахэм хыхьэнухэм иратыну ахъшэм щыщу минищэрэ бгъущӏрэ тхур Урысей Федерацэм Миноборонэм кърет, адрей сом мелуанрэ 1702-р Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу иратынущ. Военнэ къулыкъум хэт дэтхэнэм папщӏэ апхуэдэ дэӏэпыкъуныгъэу ягъуэтынум и бжыгъэр 37 мэхъу. Ахэм щыщу тӏощӏыр зэрыкъэралу псоми ират зыщӏэгъэкъуныгъэхэращ. Мыдрей 103-р ди хэгъуэгум къыщекӏуэкӏхэращ. Майм и 31-м мы хэгъуэгум щхьэщыкӏа уэшхымрэ уэмрэ тхьэмыщкӏэгъуэшхуэхэр къыздихьащ. Уней псэуалъэхэм, унагъуэ псэущхьэхэм къанэмыщӏауэ, къэрал къулыкъущӏапӏэ зэхуэмыдэхэми и зэран якӏащ. Дуней къэхъукъащӏэ къызэрымыкӏуэм теухуа сюжетыр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Япэ дыдэрауэ куэд щӏауэ къуажэм дэмытыжа пхъэ мафӏэсырымэм укъегъэуӏэбжь. Ар жыг къудамэ къутахэр, тхьэмпэ къыпыуда гъужахэр ягъэсри аращ. Къутахуэхэр къыдатхъуж, унащхьэ гъуанэхэм пӏалъэкӏэ брезент траубгъуэ, къэнжалыщӏэ тезылъхьэжхэри яхэту. Зэрыкӏыжынур пока дыцӏыхукъым, зэрыхъунур тцӏыхукъым, дыщогугъ тӏэкӏу къыдэӏэпыкъунухэу. Хуэкъутэр икъута, шифр зытелъыр икъута, къэнжалхэр зэхигъэшыхьа, абдж икъута, сэ сцӏыхурэ хозпостройки, мастройки пари къигъэнакъым. Хадэхэр кӏуа, жыгхэр кӏуа, пари щыӏэжкъым, пари пытыжкъым. Унащхьэр икъутэпа, псы кӏуэцӏрыкӏам полхэр, паркетыр зыкъиӏэта, къипхыжын хуей, потолокхэр зэхъуэкӏын хуей псори. Къэралыр къыддэӏэпыкъуфмэ дощогугъ. Уэшхымрэ уэмрэ зи унагъуэ нэхъыбэу я зэран зэкӏам ящыщщ Къардэн Фатимэ зыщӏэс унэ цӏыкӏури. Шиферым икъутам къинэмыщӏауэ, жэщым аргуэру уэшхыр пидзэжри, мыувыӏэу нэху щыхункӏэ уэшхыр къешха, унэ кӏуэцӏхэм уэшххэр зыкъэмынэ щӏэшха. Цӏыхухэр хуабжьу гугъу ехьа, нэху щыхункӏэ я унэм уэшх здрагъэшхэнхэр, тасхэр, брезентхэр трабгъуэ хуэдэу хуабжьу гугъу ехьа цӏыхухэр. Мы теплъэгъуэхэр щытетхар ещанэ махуэрат, щӏэзыплъыкӏхэм я лэжьыгъэм и курыкупсэт, правительствэм ирагъэхьын хуей тхылъымпӏэхэр щагъэхьэзыр лъэхъэнэм. Уэшхуэм нэхъыбэу хиубыдахэм Куэшхьэблэм нэмыщӏу ящыщщ Ботэщейри Кызыл-Юртри. Уеблэмэ мы къуажитӏым я хэщӏыныгъэр нэхъыбэщ. Ботэщей администрацэмрэ пощтымрэ зыщӏэс унэ цӏыкӏум кӏуэцӏрыкӏа уэшхым унащхьэ ятӏагъуэкӏэ щӏеяри къригъэхуэхауэ, пасэм кӏэраӏулӏа пхъэ цӏыкӏухэр къоплъэр, псыӏэ мей къыщӏех. Жылэм унагъуэ 223 дэтти, зылъэмыӏэсауэ пари къыдэнакъым. Куэд мащӏэми, псори зэтрикъута, унащхьэ жыпӏэми, бо жыпӏэми, джэдэщ жыпӏэми, нэхъыбэу шифр зытелъар зы къытримыну псори икъута, Унащхьэр къинэмыщӏауэ, потолок нэгъунэ къригъэщэщэхри, я хьэпшыпхэр хьэлэчыр хилъхьа, игъэуцӏынахэ мыхъужыну кӏуэдахэри нэхъыбэ. Абы къинэмыщӏауэ, джэдкъазыр куэдыр зэтрикъута, где-то щиблым нэс джэджьейми, джэдми, къазми, гуэгушми апхуэдиз иукӏа. Мэл щынэ. Мин ныкъуэм хуэдиз. Зы унагъуэ пщыкӏуий, пщыкӏубл, пщӏы апхуэдэу иукӏа апхуэдэ къахокӏхэ. Абы къинэмыщӏауэ жыг хадэ. Хадэм абы тепсэлъыхьыжкъым, сыту жыпӏэмэ къэкӏыгъэ зы пари къигъэнакъым. По программе жыг халъхьауэ унагъуиплӏ дэсти, зыри къигъэнакъым. Абы къинэмыщӏауэ езы цӏыхухэм халъхьахэт, куэдым жыгым зратати, псори ихъуэнщӏахэ. Жьыбгъэшхуэ уэшхым щӏэтар зэран зыхуэхъуа къэрал ӏуэхущӏапӏэщ Зеикъуэ курыт еджапӏэм и унэри. Мыбдеж къатищу зэтет унэм хэщӏыхьа зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм и щхьэр зэрыпсэууэ къытридзат. Унащхьэр ящӏыжа къудей мытэмэму ирагъэубыдауэ пӏэрэт? Тэмэму ягъэубыдари мыгъэубыдари ар къэзыцӏыхунур, конечно, эксперт къакӏуэхэм, которые будут оценивать ущерб абы къацӏыхуну, ауэ фактор зыщ, 31 майм жьыбгъэшхуэ къакӏуэри, жьыбгъэшхуэм тридзри иӏуэнтӏауэ щытщ. Къыкӏэлъыкӏуэ махуэ дыдэм унащхьэ зэкӏэрыблаблэр МЧС-м и лэжьакӏуэхэм кърахьэхыжри пщӏантӏэм и деж щагъэтӏылъащ, зэпкърахыжа нэужь къэбгъэсэбэп хъуну къыхахыжу и щхьэр щӏэрыщӏэу яӏэтыжын папщӏэ. Псори зэхэту къапщтэмэ, зэфӏэгъэувэжыныгъэ лэжьыгъэу цӏыхуӏэ зэхьэлӏэн хуейуэ мы къуажэхэм лэжьыгъэшхуэ дэлъщ, куэншыб дэшыжыным и деж къыщегъэжьауэ, уэздыгъэ зрикӏуэхэри, Ростелекомым и кӏапсэ зэпычахэри зэпыщӏэжынри хэту. А ӏуэхугъуэхэр иджыри йокӏуэкӏ. Псом япэу социальнэ ӏуэхущӏапӏэхэр зэфӏагъэувэжынущ, унагъуэхэр къапщтэмэ, щхьэж хузэфӏэкӏыр ещӏэ. Ухуэныгъэм ехьэлӏа пкъыгъуэхэр щащэ тучанхэм уасэхэр хагъэхъуакъым, япэрейхэм зэрытетщ. Унагъуэхэр къапщтэмэ, щхьэж хузэфӏэкӏыр ещӏэ, мы махуэхэм уэшхышхуэм къыкӏэлъыкӏуащ дыгъэ жьэражьэ, жыгыфэ зытемылъыж къудамэ ныкъуэкъутэ хъуа жыгхэри щӏымахуэм ещхьу пцӏанэу гъэмахуэкум хэтщ, Нартыху кӏэртӏофхэми хуэмурэ я щхьэхэр къаӏэтыжыну хуожьэ. Цӏыхум и ӏэмыщӏэ илъыр аращи, хузэфӏэкӏыр ещӏэ. Къардэн Заремэ, Аркелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зыуэ щыт Урысей партым и Унагъуэ быдэ проектым ипкъ иту зэры-Урысейуэ щекӏуэкӏащ къэралым МЧС-м дэщӏыгъуу къызэригъэпэща зыгъэпсэхугъуэ зэманым сабийхэм шынагъуэншэу ирахьэкӏыным хуэгъэпса лэжьыгъэхэр. Апхуэдэ зы дерс щызэхэтащ Черкесск къалэм и епщыкӏузанэ щӏэныгъэ купсэм и деж. Сабийхэм къапэщыт гъэмахуэ мазищыр зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэу ирахьэкӏынущ, ауэ щыхъукӏи ахэм я шынагъуэншагъэм епха къэхъукъащӏэхэри нэхъыбэнущ. Ныбжьыщӏэхэм фэбжьыншэу я махуэхэр ирахьэкӏынырщ мыпхуэдэ дерсхэр зыхухэхар. Зыдэлэжьэну зэпсэлъылӏэну сабийхэр къызэхуэмыс щӏыкӏи, МЧС-м и ӏэщӏагъэлӏхэм къагъэхьэзырагъэхэт ахэм нэрылъагъу яхуэхъун ӏэмэпсымэхэр. Дызэрылажьэ инструментхэр едгъэлъагъунэ, гидравлическэхэр, пневматическэхэр, машинэхэр зэрыдбз, зэрылажьэхэр псори едгъэлъагъун нобэ. Яфӏэгъэщӏэгъуэн ӏэджэрэ къокӏуэхэ, ядогъэлъагъу, ди дей работэми къыдохьхэ, едогъэлъагъу икӏи псоми яфӏэгъэщӏэгъуэн, езыхэм даже къащтурэ лэжьэнуи пылъхэ, дэбгъэлъагъуэ жаӏэу, маскэхэр щатӏагъэу, яфӏэфӏу обычно апхуэдэу къыдолъэӏухэ къакӏуэхэр. Къегъэлакӏуэхэм я машинэхэр зэманым техуэу зэгъэпэщащ. Шынагъуэншагъэм зэрыпэщӏэтын ӏэмэпсымэ къэс наӏуэу къызэгъэпэщащ, и зэфӏэкӏхэр зэрагъэлъэгъуэным хуэхьэзыру. Ахэр яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ зэпаплъыхьт уэрамхэм ирикӏуэ цӏыкӏухэми. Тэлай токӏри МЧС фащэм и пыӏэ екӏухэр къызыщылыдыкӏ сабийхэр утыкум къоувэхэр, щӏэныгъэщӏэм хуэнэпсейхэу. Къегъэлакӏуэхэм ахэм кӏэщӏу я лэжьыгъэм нэӏуасэ хуащӏ, ӏэмэпсымэхэр ирагъэлъагъу, я нэкӏэ ялъэгъуар ӏуэхукӏэ зэщӏагъэбыдыхьыжынми хуожьэхэр. Сабийхэм нэхъыбэу гъэщӏэгъуэн ящыхъуащ МЧС-м и лэжьакӏуэхэм щатӏагъэ псым зэрыхыхьэ щыгъынхэр, гузэвэгъуэ ихуахэр къызэрырагъэл ӏэмэпсымэхэр, цӏыхум и жьышапӏэхэмрэ фэмрэ къэзыхъумэхэми нэӏуасэ зыхуащӏащ. Лъэкӏыныгъэ яӏащ а псори гъунэгъуу зэпаплъыхьыну икӏи къагъэсэбэпыну. Тӏэкӏу нэхъ такъыр къэхъухэмэ, я ӏэщӏагъэу ирилэжьэнуху ягу ирихьыну догугъэ. Шынагъуэншагъэ дерсым деж иджыри зэ щӏэблэщӏэм ягу къагъэкӏыжащ псы есыным, электрокъарум зэрыхуэсакъыным, мафӏэс къэмыгъэхъуным хуэгъэза хабзэ нэхъыщхьэхэри. А щӏэныгъэхэращ дяпэкӏэ сабийхэр къэзыхъумэныр. Пщӏэ яхуэщӏын, гудзакъэ хэлъу япыкъуэкӏын. А къыхуеджэныгъэм щӏэту илъэс хъуауэ Къэрэшей-Шэрджэсым щолажьэр Хэкум и хъумакӏуэхэр хэгъуэгу фондыр. Япэрей махуэщӏыр абы игъэлъэпӏащ зэман кӏэщӏым къриубыдэу ныбжьэгъу пэж къыхуэхъуа цӏыхухэм ядэщӏыгъуу. Илъэс псо хъуауэ ди республикэм и деж щолажьэр къэрал лӏыщхьэмрэ министерствэ зэхуэмыдэхэмрэ я щӏэгъэкъуэныгъэ сыткӏи зыгъуэт фондыр. Абы и къалэн нэхъыщхьэу щытщ зауэ операцэ хэхам и ветеранхэмрэ Хэкур зыхъумэу зи псэр зытахэм я унагъуэхэмрэ дэӏэпыкъуныр. Фондым и япэрей юбилейр даӏэтыну къекӏуэлӏат правительствэм хэтхэр, депутатхэр, волонтер зэщӏэхъееныгъэм жыджэру хэлэжьыхьхэр. Хэкум и хъумакӏуэхэр фондым нобэ нэрыбгэ пщӏищым нэс щолажьэр, илъэсым и кӏуэцӏкӏи ахэм зэфӏахыфащ зыкъыхуэгъэзэныгъэ минищым нэс. Упщӏэхэр нэхъыбэу ехьэлӏауэ щытщ зауэ операцэм ӏутхэмрэ хэкӏуэдахэмрэ къатехуэ ахъшэхэм, социальнэ, медицинэ дэӏэпыкъуныгъэхэм. Я ӏуэхум псэемыблэжу зэрыпэрытым папщӏэ фондым и лэжьакӏуэхэм министерствэ зэхуэмыдэхэм къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъхэр ӏэрылъхьи къыхуащӏащ. Ди лэжьыгъэм къапщтэмэ, мыр псынщӏэ жоуэ зыри хэмылъ. Цӏыхум уадэлэжьэнри хьэлъэ, обращениеуи куэд диӏэ. Ди фондым къекӏуалӏэхэр урыскӏэ жысӏэнщи, по принципу одного окна жоуэ мэлажьэри. А нетӏэ зэрыжысӏащи, а минитӏым щӏигъу обращенэу яӏам псоми я ӏуэхур почти зэфӏэкӏа жоуэ лъэныкъуэ хъуахуэ апхуэдэу ди дей къокӏыжхэ. Зауэлӏхэр щӏэгъэкъуэн здыхуейр зауэ губгъуэ закъуэракъым. Куэдкӏэ нэхъыбэ пыщӏащ ахэр мамыр гъащӏэм хэгъэзэгъэжыным, медицинэ, психологическэ дэӏэпыкъуныгъэхэр нэсу ягъэгъуэтыным, хущхъуэхэр я пӏалъэм къаӏэрыхьэным, я узыншагъэр нэсу зэфӏагъэувэж гупсэхэм гъэкӏуэным. Абы хохьэ зауэм ныкъуэдыкъуагъэ хэзыхахэм лэжьапӏэ къахуэгъуэтынри, хабзэм тету я тхылъхэр зэгъэпэща хъунри. Зи хэку зыхъумэжхэм фондым яхуиший дэӏэпыкъуныгъэӏэр зэрылъэщыр зыхищӏащ зауэ операцэ хэхам и ветеран, Гуеигъэм и орденыр къызыхуагъэфэща Къусхэ Замири, абы псалъэхэм къыхэщащ уӏэгъэ игъуэту къигъэзэжа нэужь сыткӏэ щӏэгъэкъуэн зэригъуэтар. Нобэ зи хэку зыхъумэжу зауэ губгъуэм итхэм фондым зэфӏих лэжьыгъэхэм фӏэщхъуныгъэ къахелъхьэр къагъэзэжа нэужьи къапэщыт гугъуехьхэр къызэрыхуагъэпсынщӏэнумкӏэ. Ещэр Муминат, Даур Фатимэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Раннее утро в Париже просто великолепно. А вот и мадам Мартен на утренней пробежке. Стоп, стоп, притормози. Вообще-то это Ольга из Железноводска, и на ней удобные кроссовки из магазина Еврообувь. Еврообувь. Красота и качество. Здесь и сейчас. Самая большая ценность каждого народа – это язык. Но, несмотря на все усилия, теряются и язык, и традиции. Как сохранить? Есть решение. Самоучитель черкесского языка. Приобрести вы можете, позвонив по номерам 8 918 225 46 20 8 929 861 65 99. Лазерная коррекция последнего поколения в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев 39А, 43 73 87. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Диагностика и лечение хронической и острой боли. В клинике управления болью знают, как вам помочь. Только 21 июня прием ведет доктор медицинских наук Марк Гальперин. Скажите, боли нет. Клиника управления болью на базе Клиника Сити. Ставрополь Карла Маркса 4. Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя 80. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып кошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ноғай районында яңы социалдык маанилиги болгон мекандардын курулушу башталанат. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агаЗааҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла, егьи амгӏваква ръаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Академия российского телевидения объявляет прием заявок для участия в 23-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ Регион». Подробности на сайте tefi.ru. ӏэщыр узыншэмэ, цӏыхури узыншэщ. Абы тету гъэпса мэхъу ахэр куэду здызэрахуэ куейхэм, къуажэхэм епхауэ щыт ветеринар станцхэм я ӏэщӏагъэлӏхэм я лэжьыгъэр. Дыхэплъэнщ ӏэщ хъуным хуэгъэзауэ нэхъыбэу гу зылъытэн хуейхэм. Удзыпэр къызэрежьэу узыфэхэри къоятэр, былымхэмрэ бжэнмэлхэмрэ яхуэлъэ узхэри къыхохъуэр. Гъатхэ пасэу щӏадзэри ӏэщхэр узыншэным хуэгъэза ӏуэху щхьэпэхэр зэфӏахыурэ нобэрей махуэм екӏуэлӏащ Хьэбэз куейм и ветеринар ӏэщӏагъэлӏхэр. Ар пӏалъэ блэмыкӏыу къызэгъэпэща зэрыхъуами сэбэп къыпэкӏуащ, хъызмэтхэм, цӏыху щхьэхуэхэм зэрахуэ ӏэщӏэвыщӏэхэр узыншэу гъэ техьахэщ. Сымаджэ сыту ахуэдэу пари щыӏэкъым. Бруцеллез къэпщтэнщи, например, пумэшыгъэхь абы и ӏуэхукӏи илъэсым и кӏуэцӏкӏэ зэ-тӏэу зэхэкӏа, ахуэдэу мыст ограничение хуэдэу тетлъхьакъым, сытакъым. На данный момент зы фермэ закъуэ къытхуэнэжа ограничение телъыжу. А так зэрырайону къабзэ. Клещхэра иджыту нэхъ къежьари, абы нэхъ хуэсакъын хуей, пироплазмоз сытхэр къимыубыдын щхьэкӏэ ӏэщми, вовремя бгъэпскӏын хуей, укӏэлъыплъын хуей. Къежьа къудейуэ мысту плъагъумэ, уже зытӏу кӏэрысу плъагъумэ, уже мыст пщӏын хуей, бгъэпскӏын хуей, укӏэлъыплъын хуей. Ар пӏэщӏэкӏмэ, уже фӏырыфӏкӏэ пхуегъэлыжкъым аткӏэ. Нтӏэ, удзым зэрытехьэу ягъэпскӏ хабзэщ. Зэфӏэвгъэкӏа районым де гъэпскӏыныр? Псори ягъэпскӏ. Мис иджыту къапщтэу щытми, фермэ зыдэщытми, выходнойхэм ягъэпскӏа, пкӏэгъуаплъэ мэлхэм, чэжэмхэр, псори по плану ирыдогъэкӏуэкӏхэ. ӏэщхэр нэхущэм щӏыгъуу хъуэкӏуэн щӏадзэр, дыгъэр къызэрыплъуи ӏуэ пыухыкӏахэм къокӏуэлӏэжри, цӏывыгъуэ сыхьэтхэр зэтеувыӏауэ мыбдеж щагъакӏуэр. Зэхуэсыжа хъушэм яхыболъагъуэр лъэпкъыгъуэ зэхуэмыдэхэр. Цӏыхур сыт щыгъуи щӏэ гуэрым щӏохъуэпс, ауэ ӏэщӏагъэлӏхэм къыхагъэщ куэду узыфэхэр къызыпкърыкӏыр адрей хэгъуэгухэм къраш ӏэщӏэвыщӏэхэр зэрыарар, ар хабзэм тету къызэгъэпэщын зэрыхуейр. Гъэпщкӏуауэ къашэри, исследовать ямыщӏауэ я ӏэщым хагъэхьа. Абы хагъэхьар уже заражать ищӏурэ зэхеуцӏапӏэ псори. И ар уже ягъэпщкӏуар парми жаӏэкъым, мыпхуэдэу къэтша жауэ. И уже лъы щыхашым дей къыщӏощыж ахэр псори. Карантин догъэув къаша нэужь мазэкӏэ. Карантин щытыхукӏэ мастэ хэтлъхьэн хуейхэр по плану диӏэхэр дощӏ, и лъы хыдошри, къабзэ цӏыкӏуу аткӏэ уже гъуэгум тоувэхэр. Илъэсым тӏонейрэ ӏэщӏагъэлӏхэм щӏаплъыкӏ былымышхуэу минихым щӏигъу, мэл-бжэну 7,000 нэс, джэдкъазыр абы хэтыжу. Иужьрей зэманым ахэм я бжыгъэр хэщӏами лъэкӏ къагъанэкъым я лэжьыгъэр нэсу зэфӏахынымкӏэ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Черкесск дэт сурэт гъэлъэгъуапӏэм и унэм иджыблагъэ щызэхэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидат, тхыдэдж Мэлбахъуэ Къэралбий и ӏэдакъэщӏэкӏ тхылъхэм я лъэтеувэ. Щӏэныгъэрылажьэ цӏэрыӏуэм и лэжьыгъэхэм зыщигъэгъуэзащ Мамхэгъ Беллэ. Мэлбахъуэ Къэралбий щӏэныгъэ дунейм къыхилъхьэ и зэдзэкӏыгъэхэр нэгъэсащ, щӏэныгъэм и лъэбакъуэшхуэщ. Абы къихутахэр икӏи гъэщӏэгъуэнщ икӏи щхьэпэщ щӏыналъэмрэ лъэпкъымрэ и къекӏуэкӏыкӏар къэзытӏэщӏыжхэмкӏэ. Езыр къэхутэныгъэ ӏуэхум хэткӏэрэ зэдзэкӏыныгъэхэм зыщритар ди лӏэщӏыгъуэм и япэ илъэсу техническэ ӏэмалхэр къэдгъэсэбэп щыхъуахэращ. Ди хэгъуэгум къыщрихьэлӏа тхылъхэм я лъэтеувэм къыддэгуэшащ тхыдэ къэхъугъэ къызэрымыкӏуэхэм щыпэщӏэхуэкӏэ зыхищӏэ и гурыщӏэхэмкӏэ. Удивление, радость. Гъэщӏэгъуэн, гушхуэн, гуфӏэн, мис апхуэдэ щытыкӏэхэм соувэ зы щӏэщыгъуэ гуэрым къэтӏэщӏыныгъэхэм, зэдзэкӏыныгъэхэм и деж сыщрихьэлӏэкӏэ. Лэжьыгъэхэр хьэзыр щыхъуам и деж согуфӏэ ар зэрыслъэкӏам, къэралым, лъэпкъым апхуэдэ ӏуэхугъуэ къызэрыхущӏэзгъэщыфам папщӏэ. Тхьэм и шыкуркӏэ, иджы интернетым тхыдэ узыщримыхьэлӏэн щыӏэкъым. Къухьэпӏэ тхылъ хъумапӏэхэм я гъэтӏылъыгъэхэм хэмылъ щыӏэкъым. Бзэр пщӏэмэ, зэдзэкӏынращ къэнэжыр, ар ипэкӏэ щамыгъэзэщӏакӏэ, япэ хэлъхьэныгъэ мэхъу, аращ тхыдэджым и къалэныр зэрыщытыр. Тхыдэдж, зэдзэкӏакӏуэ Мэлбахъуэ Къэралбий зэрыжиӏэмкӏэ, тхыдэр къитӏэщӏыжкӏэрэ ӏущӏащ ди къэралым дызыщымыгъуазэ ӏуэхугъуэ куэдым. Къыпэщӏэхуа тхылъхэр телъыджэ дыдэу хъума хъуат. Ахэр Къэралбийщ япэ дыдэу урысыбзэкӏэ зэзыдзэкӏар. Атӏэ, апхуэдэ лэжьыгъэ къызэрымыкӏуэхэр япэу утыку къыщрахьэм зэӏущӏэм хэта Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураб фӏыщӏэ хуищӏащ щӏэныгъэрылажьэм и къэхутэныгъэ тхылъхэр ди хэгъуэгум къызэрыришам, абы зэфӏих ӏуэхугъуэу къэралым, Кавказ щӏыналъэм, лъэпкъхэм я. хуэгъэзауэ зэфӏиххэм папщӏэ. Иужьым езым псалъэ иратри и тхылъхэм щхьэхуэ-щхьэхуэурэ къытопсэлъыхь. Къызэхуэсахэр тхыдэ къэхъугъэ жыжьэхэм хэзышэж хъыбархэри тегъэчынауэ къеӏуатэ. Зичи Евгений и «Поездки на Кавказ и в Центральную Азию» жыхуиӏэу Кавказымрэ Курыт Азиемрэ я цӏыхубэхэм я псэукӏэр къыздритхэкӏыжым деж, сурэт, дэфтэр, тхыгъэ лъапӏэхэр зэхуэхьэсыжауэ щхьэхуэу щӏэджыкӏакӏуэхэм я пащхьэ кърелъхьэ. Тхакӏуэ Курнаков Сергей и «Дикие эскадроны» тхылъыр США-м 1173 гъэм къыдэкӏат, ауэ урысей щӏэджыкӏакӏуэм и деж иджыри къэмысауэ арат зэрыщытыр. Мэлбахъуэм и фӏыгъэкӏэ лъэкӏыныгъэ диӏэщ адыгэ шууейхэр зауэ ӏуэхугъуэхэм зэрыхэтам кууэ щыгъуазэ дыхъуну. Иван де Шаек и «Дневник одного свидетеля» жыхуиӏэр зытеухуар лӏэщӏыгъуэ кӏуам Къэбэрдейм и деж урысыпщ Романов Владимир и къуэхэу Борисрэ Андрейрэ къызэрырагъэларащ. А псор зи нэгу щӏэкӏар Австро-Венгерскэ къэралыгъуэм и цӏыхум и къуэрщ. Абы пщым и быныр игъасэу якӏэлъыплъу щытат. Мысырым щыщ 1731 е 1793 гъэхэм псэуа адыгэ лъэпкъыгъуэм къыхэкӏа тхыдэдж, географ Мэхьмуд ибн Ахьмэд ибн Ияс аль-Хьэнафий 1792 гъэм франджыкӏэ итхыжа История черкесских мамлюков тхылъри Мэлбахъуэм мазиплӏым и кӏуэцӏкӏэ литературэбзэкӏэ зэридзэкӏащ. Дэ ди дежкӏэ къэхъугъэ гъэщӏэгъуэнщ адыгэ мамлюкхэмрэ Кавказымрэ я зэпыщӏэныгъэхэр, хэкужьым зэрыкӏуахэр, ӏыхьлыхэр Каир кӏуэуэ зэрыщытар. 1704 е 1743 гъэхэм Мысырым и султану щытащ адыгэ мамлюк Къаитбий. Мыбы и нобэ къыджиӏар зы псалъэ езым ейуэ хэлъкъым. Оригинал жыхуаӏэ псалъэм къикӏыр ятхыпар абы зэрихъуэкӏыжащ. Абы къаруушхуи щӏэныгъэшхуи уиӏэн хуейщ, ахэр зэпхъуэкӏыу, ахэр зэбдзэкӏыу, ахэр зытхыжам, а псори зытхауэ Париж жыхуиӏэ хранилище, ар здахъумэм де Ахэри абы ямыцӏыху ауэ къраткъым. Абы зэфӏэкӏыныгъэу иӏэри къагурыӏуауэ абдежым щӏагъэхьэ, дзыхь къыхуащӏ тхылъхэр зэридзэкӏыурэ къытлъоӏэсри, нобэ адыгэбзэкӏэ зэтхъуэкӏыну жаӏэмэ, зи хьэзырщ. Ятхыпар печатыр тету, я ӏэпэр щӏэлъыжу ятхыпар зэредзэкӏыж, абы зыри щӏигъукъым. Мис абыкӏэ абы къытхуимыщӏа щыӏэкъым. Пцӏы абы хэлъкъым. Ара абы гушхуэу зыхуейр жиӏэу тыншу и щхьэм къихьаракъым абы жиӏэр. Езым нобэ жиӏа псалъэр ди адыгэм яхуэфащэу мы дуней псо дыкъэзылъэгъуауэ къытхэтахэм ятхахэм жаӏахэра абы нобэ жиӏэжар. Хуабжьу си гуапэ нобэрей махуэр. Мыхуэдэ ученый телъыджэ адыгэхэм щхьэкӏэ фӏы дыдэу къыджиӏэжу, куэд ӏей къыджиӏэжа фӏы дыдэу, тӏэ интересну, зэхэдмыхауэ, дымыцӏыхуу. Сэ сыт щыгъуи ди лъэпкъым щхьэкӏэ ӏэджи икӏи къызощэху, икӏи соджэ, икӏи сиӏэ, ауэ мыхуэдэ къызэрыджиӏам хуэдэу хуабжьу, хуабжьу си гуапэ Алыхьым гъащӏэ кӏыхь, гъащӏэ насыпыфӏэ кърит. Апхуэдэу фӏыщӏэ хуащӏ икӏи упщӏэхэмкӏи зыхуагъазэ сэбэпыгъэ зыпылъ тхыгъэхэр зи къалэмым къыщӏэкӏа Мэлбахъуэ Къэралбий. Къызэхуэсахэм яфӏэхьэлэмэтщ тхыдэджым езым и къекӏуэкӏыкӏари дяпэкӏэ зэридзэкӏыну и мурад хамэкъэралыбзэ тхылъхэри. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэ еджэгъуэр и кӏэм нэсри еджапӏэхэм деж щызэхаублащ зыгъэпсэхупӏэ лагерхэм я лэжьыгъэр. Нобэрей махуэм ехъулӏэу абдеж я зэманыр щагъакӏуэр ныбжьыщӏэ щэ бжыгъэм. Еджакӏуэхэм я зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэр щӏэщыгъуэу къызэгъэпэща зэрыхъум дыщыкӏэлъыплъащ Жьакуэ и деж. Сэлам хыкӏэ гъэщӏэгъуэнкӏэ щӏидза я пщэдджыжьыпэр адэкӏи щӏэщыгъуэу къызэгъэпэща мэхъу. Илъэс зытӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, къэунэхуауэ зыгъэпсэхупӏэ лагерхэм я лэжьыгъэр йокӏуэкӏ Урысейм и бгъэ шырхэр унэтӏыныгъэм щӏэту. Сабиигъуэм хуэзышэ проект щхьэхуэм тету, джэгукӏэ жыпхъэм иту, щӏэблэщӏэр узэщӏын, зыщалъхуа щӏыналъэр фӏыуэ илъагъуу егъэсэн. Аращ абы и къалэн нэхъыщхьэр. Икӏи ар къыщожьэр зэныбжьэгъу цӏыкӏухэм я зэхущытыкӏэм. Лагерыр гуп-гупу гуэшащ. Япэрей отрядым хэтхэм зауэм ӏут ди сэлэтхэм письмохэр хуатх, окопхэр къызэрагъэунэху шэху уэздыгъэхэр ящӏри ягъэщӏэрэщӏэж, хэти къэрэндащ зэмыфэгъухэмкӏэ сурэт щхъуэкӏэплъыкӏэхэр къегъэщӏ, гъэсакӏуэхэм я нэӏэм щӏэту. Сэ Жьакуэ лагерым сокӏуэ. Сигу ирохь, пщэдджыжькӏэ зарядкэ дагъэщӏ, ӏэфӏу дагъашхэ. Сабийхэр псори дызэхотӏысхьэри джэгукӏэ гъэщӏэгъуэнхэр къыдогупсысри доджэгу. Дызэдоджэгу дызэщыхьэкъым. Дызэщыхьэми дызэкӏуж занщӏэу. Псомкӏи къызэрыдубыдыным дыпылъщ. Гъэсэныгъэкӏи, зыгъэпсэхуныгъэкӏи, узыншагъэкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи сабийхэр зайдгъэгъэпсэхуу, мы илъэсыр сыту фӏы дыдэу мы лагерым щыдгъэкӏуа жаӏэу я гум къызэринэжынэм хуэдэу зэредгъэкӏуэкӏынэм си дэлэжьэгъуу хъуари дэри псори дыпылъщ. Етӏуанэ гупым зэпеуэныгъэм зэрыхэтыну уэрэд нэщхъыфӏэр зэригъащӏэр, ауэ щыхъукӏи лэчкӏэ сурэт щӏынри зэпамыгъэуу. Абы къыдэкӏуэуи урыс усакӏуэ гъуэзэджэм и махуэм техуэу ягъэхьэзыра зэхьэзэхуэ кӏэщӏри зэхаублэр. Пушкин был велик, могуч, разогнать мог стаи туч. Цепь набросить мог на дуб для кота, чтоб вышел круг. Языныкъуэм Пушкиным и тхыгъэхэр ягу къагъэкӏыжыху гуп щхьэхуэр толажьэр я театральнэ зэфӏэкӏхэм, лагерым и утыкум щагъэув дыщэ бдзэжьей шыпсэм и теплъэгъуэр. Сабийхэм пӏалъэ кӏэщӏкӏэ я псалъэхэр зэрагъащӏэри, шыфэлӏыфэ зэхуэмыдэхэми екӏуу изэгъахэщ, шыпсэ къэс хэлъ гъэсэныгъэ мыхьэнэри зэхащӏащ. Дыгъуасэ къыдатри занщӏэу зэдгъэцӏыху зэдгъэхьэзыра. Уигу ирихьа-тӏэ? Уджэгуфа, нанэ, уэ къызэрыпщыхъумкӏэ? Сэ сыджэгуфа. Сигу ирихьа псори. Сыт къыхэпхын хуейр-тӏэ а шыпсэм уздэджэгуам? А шыпсэм къыхэпхын хуейр умылъэпсейуэ, уи ӏэмкӏэ уарэзыуэ. Нтӏэ, мыдей нэпсейуэ хэт къыщӏэкӏар? Нанэх. Хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэнщ икӏи дэнэ сыт и лъэныкъуэкӏи гъэнщӏащ сабийхэм я зыгъэпсэхуныгъуэр. Шхэныгъэкӏэ ди столовэр хуабжьу ӏэфӏу, къабзэу мэпщафӏэхэ. Спортзалымкӏэ спортым ехьэлӏами ди егъэджакӏуэхэр апхуэдэ къабзэу сабийхэм ядолажьэ. Точка роста, успех ребенка, навигаторы детства, библиотека сыт и лъэныкъуэкӏи псори къехьэлӏауэ мы лагерым и де сабийхэм къазэрыдэлэжьэным пылъщ, сабийхэри тезашэкъым икӏи яфӏэфӏу сыт и лъэныкъуэмкӏи къыддащӏэ, къыддащтэхэ. Шэджагъуашхэр къэсыным зы сыхьэт хуэдиз иӏэу сабийхэр щӏыбым къызэрыщӏоххэри, я ӏэпкълъэпкъыр зэрызгъэкӏ джэгукӏэ зэхуэмыдэхэм хелъасэр. Апхуэдэу нэжэгужэу ныбжьыщӏэхэм зыгъэпсэхугъуэ лагерым щрахьэкӏынущ мазэ псо. Гъэсакӏуэ-ущиякӏуэхэми лъэкӏ къагъанэкъым а махуэхэр сабийхэмкӏэ гукъинэжу щытынымкӏэ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыри зы хъыбар кӏэщӏ. Фигу къыдогъэкӏыж мэкъуауэгъуэм и пщыкӏутхум, щэбэт махуэм, Хьэбэз и унэ уардэм и деж щызэхэтынущ Ищхъэрэ Кавказым и уэрэдус, уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Лъачэ Альберт и концерт. Билетхэр щызыӏэрывгъэхьэфынущ Хьэбэз куейм и щӏэнхабзэ къудамэм и деж. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкӏэ.